Muy buenos días, muy buenas tardes, muy buenas noches. En esta oportunidad vamos a practicar los sonidos según el objeto, según el animal, ¿sí? Entonces, nosotros debemos de reconocer cómo suena, por decir, un gatito. Si escuchamos el maullido de un animal como miau, estamos diciendo es un gato. Y si escuchamos el ladrido de un animal como wow, wow, es un perrito. ¿Está bien? Pero no son los únicos animales, hay más animalitos. Entonces para esto vamos a ir a una actividad, a una página educativa, le vamos a dar clic acá, agrandamos la pantalla y dice sonidos de la granja. Le ponemos jugar. Muy bien, esperamos unos momentos. Si queremos que encaje en toda la pantalla nos venimos acá. Listo. Ahora, lo que tengo que hacer es darle play al triangulito. Oh, muy bien. ¿Qué sonido animal es? Si no logro percibir cuál es, entonces puedo pasar al siguiente. Este sí. Entonces esto le hacemos un clic y lo arrastramos hasta acá, ¿ven? Si en caso, digamos, quiero borrar esta línea, le doy clic acá, ¿sí? De nuevo. Correcto. A ver el siguiente. Ese es un caballo. Entonces, aquí. Esa es una gallina. Ese es un gallo. Entonces el primero es el sonido de un ganso. Y fíjate, acá dice felicitaciones. Vamos al siguiente juego. Ahora tenemos otro, a ver. Ajá, entonces una gallina. Ese es un burro. ¿Viste? Ese es el ladrido de un perrito. Ese es un burrito. Muy bien, y este es un gatito. Uy, aquí me dice que me he equivocado. O sea, no me está saliendo felicitaciones. A ver, ese es un gato. Aquí me he equivocado. Este es el sonido de un caballo. Entonces yo doy clic acá, doy clic acá. Este es el sonido de un caballo. ¿Y este? Este es de un burro. Mira, ahí estaba el burro. Felicitaciones. ¿Viste? Ya. Entonces ya lo pude corregir. Pude hacerlo mejor. Damos un play y ahí está. ¿Ven? Entonces, en esta actividad va a ser secuencial. Ustedes practiquen, ¿sí? Para reconocer los sonidos, que va a ser divertido. Capturen la pantalla y me la envían. ¿Está bien? Cuídense, pórtense bien. Nos vemos en la clase. Hasta luego.